Kiambote kieno, wana Kongo. Ngina ye kiese kiayingi muna mona vo e ndinga eto ya Kikongo se ina vuvuka kwa ndonga. E kiese ngina kiau, unu lumbu, muna mona mpangi ame Nguvulu, muna ngindu zandi, yo songa vo, eto wana Kikongo, eto wana Kongo, tufwete zaya e ndinga eto ya Kikongo. Mpe tufwete longa e ndinga eto ya Kikongo kwa wana eto. Dina diambu dimosi dia kiese, diambu dia mbote kikilu, mpasi vo yayi ndinga yalembi vila. Kuma nki vo tuvidisi e ndinga Kikongo, i kiwuntu kieto tuta vidisa. I kinkulu kieto tuta vidisa. Sa vo tufwete dio zaya vo, tufwete tuna ye mbebe ya mpwena, mpasi vo twalonga e ndinga eto ya Kikongo kwa wana eto. Matondo, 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 matondo diaka. Muna mona vo wantu bantu tona muna lenda o longa e ndinga eto Kikongo kwa wana. Ngina ye kiese. Vava nanga tuna yo mpangi eto Nguvulu Production Ngola. Ntondele kwayingi. Nanga una kundanda. Mono mpangi aku tuzolana sia. Nsonekanga mayingi mu diandi a longa yo songa e kinkulu kieto. Nanga ndonga bekundandanga muna nsamu mimi nsonekanga muna groupe ya Kongo, muna zi groupe zayingi za Kongo ntwikanga message miame. Ntwikanga e publication zame. Dina dia matondo unu lumbu, muna monana à travers ya vidéo zazi. Tuna yo Karine Salame, kiambote kiaku mama. Ntondele kiayingi. Kiambote kiaku, kiambote, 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 kiambote.